Tērā te reo o ētahi manu noho tahatai te tohu mai rā i te taenga mai o te raumati me te wā kohi mātaitai mō ngā iwi kei ngā puatai o Hinemoana e noho iho ana. Engari hei tā Mana Ēpiha, kei te pāhuatia ngā mātaitai o ētahi rohe e ngā tāngata e manuhiri ana ki aua rohe rā. Anei āna whakamahuki. Going out here to get a feed for the family while you're here on holiday and enjoying yourself, yeah. so be it. If you're um, going out every day to fill a freezer to take out of here. eh? I know exactly what you're talking about. I tēnei wā o te raumati ka karapinepine ngā tūruhi ki tātahi, ki te wāhi whakatā. Engari e mānukanuka ana ngā iwi taha moana, He apo kai te take. Nui kē ō rātou waka i taku whare. Koia ai e kite ake te āhuatanga o rātou whare, o rātou waka rā, e haere ana ki roto i a Tangaroa ki te mahi i ō rātou mahi, e, ki a mātou he mahi tūkino. Ā, nā, kotahi rā e hoki mai ana me ngā tipa, ā, me ngā koura maha atu kē i ngā, i ngā, i te hihia o te tangata i te rā. Kua tohua te kaumātua nei a Hohepa hei kaitiaki mō te rohe o Whangaroa, nō reira ko tāna mahi he kōrero ki ngā manuhiri mō te oranga tonutanga o ngā mātaitai. Getting them is ok, but having respect for the area is another thing. They come with more than their share, they dump the shells on the beach. Inā kuanei i riro i ētahi te 66 o ngā koura i ēnei wai, kātahi ka hokona. A i riro, me pēnei ake i riro, horekau, horekau i pātai ki, ki ngā rangatira, ki ngā kaumātua, koia ēnei o rātou mahi. Ā, nā, i mau atu i roto i tērā tonu o tātou, ā, takiwā o te whānau i Te Hokianga. Ko te whakaaro pea kia rāhui te ninihi o te moana. Ka whakapāhotia atu e au e tērā ki te whānui o taku te whānau, ā, puta noa, ko ngā kai ka riro i a rātou i runga, i, i, i roto i a Whangaroa, ā, mai te 16 putu, ā, piki noa ki runga atu, ka taea e a koe ki tiki, ki te tiki, te kohikohi ngā kai mātaitai e hihia ana e koe. E, nā, nō reira, kāore mātou e whakaae ana e, kia mau rātou ngā, ngā, ngā mihini a te Pākehā. I tēnei wā ko te maringa nui he āwhā te haere mai nei, nō reira ko ora anō te pātaka kai mō tētahi wiki anō. Mana Epiha atu i Whangaroa mō te karere.